Oh, que va, lèva las cambas, Alana! Soi una batèsta, plan totús es dins mon èl, com un miralh. Allez, Alana, qu'ei acabat, qu'ei lo, qu'ei bon. Allez! Un, dus, un, dus. Tres, tres. Que va, encara un quilomètre! Et il y a les échasses à droite, vous allez voir. Regarde, regarde, regarde. Adishatz los chancaires! Adishatz monde! E d'on vienetz? De Bordèu! Ah, e Bordalés, chancas! E de Biscarròs! Ah, e de Biscarròs tanben! Coma vos apelatz? Comment tu t'appelles? Vòstre petit nom qu'ei? Vigo! Vigo! E a costat, e Lucie! Coneishem! Fous démolisseurs devront soigner les fous. E los valets de gouvernement devront les réveiller. Sont en train de rêver. Fous démolisseurs se croient loin de ce monde. Devront soigner les fous, les faire venir au monde. Quand ils vont s'éveiller, se mettront à pleurer. E qu'an passat la pista ciclable, non? Les fous du carnaval devront soigner. Quin cau cau traucar la carrèra aquí. On a besoin de voir. Ils ont pas voulu. Ils ont pas de lumière. Eh oui, mais bon. Je mets la rubalise. Nos fous, quand ils vont s'éveiller, se mettront à pleurer, comme l'enfant qui casse ses jouets. Non, non, mais ils doivent vraiment aller sur la piste cyclable, c'est là-dedans. Les réveillera de leurs mauvais rêves qui sont nos cauchemars. Nous devons les soigner, devons les libérer. Ce sont des fous alliés, il faut les délier. Qui de nous trouvera chanson qui les réveillera une fois pour de bon de leur arrogance, de ce vieux rêve idiot ? Mais moi, j'ai une lumière, s'ils veulent. J'ai une lampe frontale, s'ils veulent. C'est un peu con, quand même. E las jambas que passan suu costat per passar lo pont. E important. Adishatz, adishatz monde! Adiu, Celina! Adiu! Donc, que vienem d'acabar lo... Que vienem d'acabar lo quilomètre per copat per la Federacion Calandreta Aquitània. Adara per córrer lo men quilomètre. Ah, lo quilomètre de Maria. E que son los chancaires. Ai, que vedem las chancas sul pont de Garona. Que son sus la pista ciclabla. Longa fidelitat a tots. Anem las chancas! Que vos vesem un pauc sul costat. Es aquò que te cal. Ah, que vedem un chic. Ah, se pòdes cambiar la musica. Adishatz! Adishatz! Oh! Qu'anem acabar la pilada, que va. Que va. Que va meilèu. E qu'ètz en classa bilingua? Ah, òc. E vas córrer doman a Preishac? Ah non. Pr'amor d'aquò que sès aquí. Qu'ei plan. Ah, bonjour. Ah, adiu! Un escambi, coma t'apèlas? Hugo. Hugo! Encantat, Hugo. Que va? En forma? Qu'ei plan. Allez, Hugo, plan haut. Que va? Oh, de l'autre costat, Hugo, oh. Hugo. Tu tanben qu'ès en classa bilingua? Ah, òsca la classa bilingua. En avant tostemps, amassa podem, l'espiar mai luenh. Ah, encara un autre. Coma t'apèlas? Elias. Elias. Allez, que nom d'Elias. Anem, en avant tostemps, amassa podem, l'espiar mai luenh. Anem, en avant tostemps, credem en çò que èm. Lenga fa cors, correm, la passem. Lenga fa cors, correm, la passem. Fa cors, correm, la passem. Lenga fa cors, correm, la passem. Basta! Jo! E adiu, polida! Coma t'apèlas? Salomé! Adiu, Salomé! Adiu, Salomé! E tà Salomé, motivada? En avant tostemps, en çò que èm. Lenga tà tots, correm, la passem. Lenga tà tots, correm, la passem. Lenga tà tots, correm, la passem. Au tot que va! N'ac te preguntes, valents! Pichu pachu, pichu pachu, la passem! Pichu pachu, pichu pachu, la passem! Pichu pachu, pichu pachu, la passem! Òsca! Pichu pachu, la passem! En avant tostemps, amassa podem estar mei luenh. Anem, en avant tostemps, mei hòrt credem en çò que èm. Anem, en avant tostemps. Que va, Salomé? Ah, pèca. Èratz a la serada, ger, avec vous? I avè ua beròia serada. Correm, la passem. Correm, la passem. Correm, tà tots. Correm, la passem. Correm, la passem. La passem. Pichu pachu, pichu pachu, la passem. Pichu pachu, pichu pachu, la passem. Pichu pachu, pichu pachu, la passem. En avant tostemps, amassa podem estar mei luenh. Anem, en avant tostemps, mei hòrt credem en çò que èm. Ah! Lo ligam ei tornat a Eulalie, e aquò? E va passar lo ligam. Arribam al quilomètre 1480. Tà tots, correm, la passem! Tà tots, correm, la passem! Pichu pachu, la passem! Pichu pachu, pichu pachu, la passem! La passem! Eh bien, aujourd'hui, on vous reçoit pour prouver qu'il y a un jeune qui est venu de ses Pyrénées natales, qui a... Allez, que cau córrer, que cau venir, vienetz, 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 vienetz! Ah, adiu, polit, coma t'apèlas? Félix. Félix, adiu, Félix. Adiu, Félix. Félix es a córrer lo quilomètre. Oh, dis à Tati de venir. Hein ? T'as pas ton téléphone ? Que son valents aquests escolans. Au bèth miei de la nueit, de l'escuralha, son vienuts córrer per la lenga nosta. Est-ce que là, je peux le passer ? Oh, Félix, Félix. E va, Félix? E va? Es Eder? Qu'ei eth retour, Eder. On s'arrête ? On s'arrête là. Allez, tiens. Oh. Adishatz, los corredors de Blasimon! Adishatz, tornatz plan! Ah, escambi. Adiu, comment t'appelles ? Elias. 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 Adiu, Elias. Alavetz, i a regents o regentas en lo cortègi? I a parents? I a de parents dans le cortège? I a de parents? Ah, oui. Que va, quiò. Ah, t'as récupéré un problème. Eva. Lo sabes, mamá. Soy una niña buena, siempre dispuesta. Pero es que a veces... Adishatz, Manu, que contunham. Adishatz, los escolans. E l'arrietz, Ludovica? Ah, òsca. Adara, lo quilomètre 1481 estó crompat per Maju e Claude Darroze. Ah, qu'ei lo restaurant aquí. Qu'ei lo restaurant aquí. Oh, non. Pas tròp pròche del camion, atencion. Adara la corredora qu'es Elena. Elena qu'es regenta de lenga a l'ENCO despuish la debuta de l'annada. Ai, escòla. E oh! E despuish Sortida escolara! Ah, sortida escolara, que va, que va! E despuish quant de temps se parlas occitan? Un an! Òsca! E que cau har atencion qu'a la professora d'occitan en camion. Bravo Elena que hasó la formacion ensenhar l'an passat. Formacion de qualitat. E òc! A Bordèu! E òc! Amb la Maria! Amb la Maria! Una bona formatritz! Adiu! Coma t'apèlas? Julien. Julien, e sès regent? Qu'ès regent? Non, qu'ès un paire? Ah! Vertat. Un paire valent. Que saurà lo catalan, l'italian, lo brasilian, lo roman, lo galician. E que corretz quant de quilomètres? Un quilomètre? E mai d'un quilomètre, non? Un quilomètre TTC. Ah, Félix, d'acòrd. Ah, hein? Eder. Eder? Félix, ça? Eder. Allez. E corretz sovent o pas? Ah, d'acòrd. Es un corredor professionau. Un professionau. Professionau e bilingüe. Passèri per un prat, maquèri la coa d'un cat. Allez! Ah, le public! Adishatz! Allez! Adishatz! Bona serada! E adiu! Ah ben, adiu, Allez, haut lo ligam! Vienetz, vienetz! Òsca! Òsca! E va? Ola, mès. E va, Polidet, coma t'apèlas? Pichonon. Julia. Julia. E va, Julia? Qu'avem un messatge de legir de la part de la Mairetat de Lengon, que nos ditz: À Langon, le gascon est enseigné à 120 écoliers, collégiens et lycéens. Lengon parle gascon! Wow! Pas enqüèra. Tu peux le redonner à papa, si tu veux. Ah, ok. Tu peux le donner derrière, si tu veux. Allez, Mariu, eh. E aquò? E tu, qu'ès un paire? Qu'ès un paire? Qu'ès un papà? Qu'ès un paire? Ah oui. Tiò. E aquò? Il est 2h30, hein. Il est 3h. On est pas 3h. E interdiccion de parlar francés. Ok. Oh! Òc, mais alors, pas tròp pròche, mais là, mete las cambas. E Julia, la mai valenta. Hop là, Julia. Ça va, Juju? As un pansament aquí. As una blessura de guèrra. Ouais. Oh, òsca, Maël! A lo ligat que cau passar davant, Mariu! Ven, Mariu, ven! Oh, Mariu! Hop là, Maël! Lo ligat, allez, Maël, valent! Allez, Maël, ouais! Qu'es tròp rapide. Juste, t'apprêtes à partir là. Wouhou! Òsca! Tiò, Maël, enqüèra tu! E que son plan valents aquestes Renconés e Renconesas! Maël que passa lo ligam! Allez, lo ligam que n'es abans! Òsca! Coma t'apèlas? Christophe. Christophe. E tu, d'on sètz? De Langon, Langon. De Lengon. De Lengon, Christophe de Lengon. Christophe de Lengon. Christophe de Lengon. Ah ouais, il n'y a pas plus Christophe à Lengon. C'est bon. E qu'ès regent, paire, o que demòras a Lengon? E tu, t'abitas a Lengon? Tiò. Ah, Mariu, totjorn aquí. Que va? Allez, Mariu. Ah, ok. Vam arribar a Sent Veire de Mont. Vien pas. Allez, lo ligam. Ah, qu'ei Maël encara! Oh, la valenta! Qu'es fatigada, Maël, o que va? Que va? Impecable. tornam. Adishatz! Adishatz, mèstres! Òsca! Adishatz, l'escòla! Òsca! Ah, lo ligam! Yes! Adishatz, Maël! Adiu, Maël! Bona serada! Bona nueit! E Marion, totjorn aquí, e Christophe! Vienetz, vienetz! E adishatz! Coma t'apèlas? Dominique! Dominique, una novèla. E aquí dempuèi un moment, qu'èra darrièr. Ah, ben, nautres te vesèm, Dominique. Te vesèm plan. Quau ei ton nom d'ostau, Dominique? Ton nom de famille? Lengon? Dominique de Lengon tanben. Bientôt la côte. Magnifique lune. Ah, ouais, i a la luna. Allez, Marion, pren lo ligam. E va. Siatz contents? Que demoratz amb nosautres? Tiò. E Christophe, lo ligam. Ah non, ne vau pas. C'est la côte où c'est un peu piqué quand même. Allez! E va! Allez, demòra pas que 30 quilomètres. 30. Aquí sortissèm de Lengon, anam arribar a Sent Pèir de Monts. Lèu. E Marion, sès regenta, tu? Sès regenta? Ah non. Siás motivada. Ah, mais qu'es la mairia de Lengon que cor! Òsca la mairia que cor quitament après Lengon! I a lo conse o pas? I a lo conse, i a lo maire? I a lo conselh. C'est del conselh, il y a pas le maire. E qu'ei tres elegits. Mès que hè luenh, mas qu'avètz ua polida vila. Va plan que hè calor. Va plan. E va. E qu'anatz passar lo week-end a Sent Pèir de Monts? Ei aquò? Ah, òc, a la mairie tanben. A la glèisa. Ah oui, oui, oui. Al monde de la mairie, pensi. Qu'ei lèu, qu'ei lèu. Qu'es en dirècte. Poiretz enregistrar. Marion, una riseta. Marion, una riseta. Es filmada. Òsca, l'embua. Allez, qu'èm uroses! Jo! Ah, que puja après? Allez, go. Qu'ausissèm pas. Que va? E demòra pas qu'un quilomètre. Que va, en pujada, mais bon. E Dominique que segueish. Hèra plan. C'est Saint-Pierre-de-Mons, là. Ouais. C'est encore, encore là. C'est encore, c'est encore à l'envers. E dins lo camion se deishèt pas que pujan. Tremolí e monti lo son, sol sul lièch dins lo lençòl blasit, es insomnia e sòm fugit. Pèrdi la tèsta e las cigarretas son espotidas, totas fumadas, un Kleenex e un pus vuèg, soi solet, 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 mentre Bolònha se desespèra. Au quilomètre 1483. Au quilomètre de Mariu. Me copi la man en volent amassar, esteriliza las parets que dançan, l'alcoòl gris e aquò comença. Es portat per Joël Moreau-Laurenton. Sul postam. Lozano, pardon. Aqueste moment, sabes pas. Resica mes la ràdio. Precipici es al cap. Donat, atencion. A 6 oras, me cal beure un còp fòrt, cafè negre, passi lo lum, patrolha de polícia, sarri las patèrnas, i a pas res que prèst, 4, 5, Òsca! Crida lo pichon, dins lo matin ròse, parti mon ondina jos sas comptinas. Que va? A ras d'una pòrta i a un bar pichòt. Tu vas aller jusqu'à Captieux ? Veire un còp, tres, quatre, tres de con. Allez, Mariu, que guarda. Diga Capsiu. Sus l'albar, dins un canton negre, una platine, se ropeja sa fina, lo ditz champagne, l'acompanha, ditz 5 ans, disi acometent. Alavetz la regenta qu'apren un mot, lo dodan, qu'es la cotonha, o l'esquidau. Donc l'esquidau. 7 oras del mat, l'ostalariá, aquí, abrèugi, furgui mas pòchas. Sabi es lèi. Son rigolerós, son còrs que bolega, alisat, son pòrta-pop sus sa pèl bronzada. Lutz vanilon, fila sul plumon, sas onglas me penja, venes mon bèl, lo lièch cruissís contra vent clantís, soi sul lièch dins lo lençòl velhat, sus sa pèl lisa mos dets glaçats, se pren la pèu, pensi al teu cau, sos uèlhs mirats, rendi mon agach, d'angèls preissats dins lo blanc glaçat, me dison es l'ora, lor disi qu'a l'ora. Jos mos pès i a la tèrra. Pet en grilhas, pren qu'ei sòt, se fa taxi, los gats fa petar, los roròs, los petrone, los bapla. Aè, Dominic! Qu'ei plan! Òsca, Dominic! Qu'ei acabat! Aè, Dominic, òsca! Anem! Aquò èra Jocelyn. Jocelyn qui ne parle pas gascon mais qui sera bilingue à la fin de la nuit. Anem, anem, anem. Adishatz. Anem e adishatz. Ah. Pas, pas plat, e tu? Plat. C'est bon, on a fait la côte. Very good, Dominic, òsca! Felicitacions! Attention, il y a un camion qui passe. Aquí que baisha. Ai, que baisha, que baisha. Aquerò enqüèra lengon, un deman, un deman. Ah, e aquí, qu'èm a Sent Pèir de Monts. E de quiò Monts, aquí, ça merite son nom. Ah! Òsca, la mairia de Lengon qu'arriba! Anem! Òsca! Allez, la mairia de Lengon que va passar lo ligam a la mairia de Sent Pèir de Monts. Òsca! Adishatz! Adishatz, Sent Pèir de Monts! Coma t'apèlas? Eli. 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 Adiu, Eli. Qu'ès de la mairia de Sent Pèir de Monts? Qu'avem un messatge de legir en gascon de la part de la mairia de Sent Pèir de Monts que ditz: Sent Pèir qu'organiza la 35au edicion de la Moleta Giganta, lo 4 de julhet de 2026. Vos atenem nombrós per aquesta hèsta tradicionau de nòste vilatge. Ok, la Moleta Giganta, lo 4 de julhet a Sent Pèir de Monts. E aquò. Coma qu'ètz motivats? Que vatz córrer quant de quilomètres? Quatre? Dus? Quants? E allez, combien? Dus. 2 quilomètres. E qu'ètz elegits a la mairie? Vous êtes élus à la mairie? Vous êtes élus à la mairie de Saint-Pierre? Après que podetz contunhar. I a 6 quilomètres. I a 6 quilomètres. 6 quilomètres, ça va, 6 quilomètres? 6 quilomètres? Oui. Je travaille dans le matin. Hop là, que vas. Que vas. Descend. Aquesta que coneishetz, podetz cantar e córrer. Patapim, patapam. Ah! E me credi que la hami. Que va? Que va enqüèra? Que va? Que va? 1 quilomètre. Que podem har sheis. Bon, per sis, qu'ei bon. Pas trop proche, attention. eveniment atau, com en tornar en Gasconha Nòrd e qui me passa au ras de l'ostau dens lo borg de Sent Pèir. Ah, òsca! Sent Pèir de Lengon, pas de Mons. Sent Pèir de Lengon. Ah, Sent Pèir de Lengon. Ah, oui. Voilà, exact. N'ei pas lo medeish vilatge o qu'ei en occitan e en francés? Non, es a díser que lo nom gascon exact es... Ok, la revirada. La revirada qu'ei Sent Pèir de Lengon. Oh, mais non, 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 a l'origina, es Sent Pèir de Lengon. Ok, a l'origina, es a l'origina. E lo mot que s'amerita lo pichon nom, eh, que puja. Atau ben vist. Que va enqüèra? Contunham. E qu'ei lo hilh e lo pair o pas? Père e fils o pas? Ah non, bric. Que coneishetz? Coneishetz? Ah non! E ben, adara, oh! E oh, adara que's coneishetz. La Passem qu'es tanben per encontrar lo monde, har encontres. E ben, lo ritme qu'ei bon. Uns xavals del meu poble, en els voltants, i lo millor que la ràbia ha anat donant. Cares d'estalagmites i noies boniques, cares plenes de grans en un món la família. Tota la canalla del barri dels voltants, i lo millor que el ciment ha anat regalant. Els que no volen pagar per entrar hi fan simpa. Anem a bailar l'escenari, anem a bailar la pista. Hi ha els xungos amb els tarros com cigrons, els que van del pal de gorillos i matons, esperant que s'encengui el soroll gegant i a l'escenari apareguin els volcans. Ens hem de treure la camisa. Si me l'he tret, jo m'he tret la camisa. Si me l'he tret, jo m'he tret la camisa. Si me l'he tret, jo m'he tret la camisa. Tota la penya del meu poble i dels voltants. Coma t'apèlas, Jean? Tota la ràbia ha anat conreant. Tu? Lletjos i lletges. Attends, Eric et Eli. Eli. Closques vermelles, Eli, Eli. La família. La canalla del barri, també dels voltants. I lo millor que el polígon ha anat creant. Els que aprofiten sempre qualsevol merder. I els que no fan es van des que anaven a primer. I la por escènica vitola al vestidor. I el rellotge ja corre endavant que fa por. Apa, nanos, que us han promès el sol. Us podem dir que aquest vespre no tenim sort. Ens la traurem, ens traurem la camisa. Ens hem de treure, treure, treure la camisa. Ens la traurem, ens traurem la camisa. Ens hem de treure, treure, treure la camisa. Tots els petits pardals i els caps malferits, les cares llargues tant com els exquisits. Tornam lo quilomètre 1486. Perqué en catalan la cançon? Ah, ben, perqué l'avèm en catalan? E òc, manca de materiau. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Un fum de monde, de taules en pertot. Les taules son réunies, chacun a ce que veut. Et pour faire la fête, tu as pas besoin de nous. De ta man raseta e jusqu'a man pelós. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Hoy día por la calle comemos con los vecinos, cada uno su receta de chuflay o de llajua. María llevó salteñas, José anticuchos, qué rico el chicharrón, el chuño y la sata. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Ah, comandon. E nautres non. E se te servisses solet de manjar amé nautres, moriràs pas de set, e lo veu sabèm balhar ais autres. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar au barri. Ah, quilomètre 1487. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Allez, adishatz, Eric, mercés! E bona serada! Elia e Eric! Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Un pauc de saucissa e de bon cambajon, de tomas de Losèra amé sos artisons. Tròca dins la platana, rostir lo calhon, trasir a la merguez un pauc de freg que serà bon. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après beurem vin. Pas de barri, vòl pas de cachet. La familha es aquí, les collègues tanben. Se fai de barri, vòl pas de cachet. Dançarem la borrèia, dançarem lo reggae. Vòl pas, vòl pas de cachet, vòl pas, vòl pas de cachet, vòl pas, vòl pas de cachet, vòl pas, vòl pas de cachet. Oh! Que va! Jo! Pichu pachu! Pichu pachu! Lavetz! Adara qu'es Emma qui es a córrer lo quilomètre, qu'es ua de las nostas corredoras de secors. Lo solelh qu'estarròca, lo mòrt de set que s'estanca e que s'estanca a cada estanquet, assetada cantèra dinc a l'arrauquet. Ò Batiste, pisha viste, ací qu'ei lo secret. E tot aquò que va plan, se disè lo Pizzà, si ne tornam pas au ser, que torneram doman, si la vita s'escaès, que vam tirar los solièrs, es tot aquò que put, se disè lo Cocut, estaires e pintaires, sautan los dus pès en l'aire, cantaires e cantaires, sautan los dus pès en I a las hemnas qui passan, cal espiar urgent, damisèla e damisèla, ua nueit o tostemps, aqueths uelhs qui s'arrapan tròp chic de temps. Ò Batiste, pisha viste, que per viure ja luenh. E tot aquò que va, se disè lo Pizzà, si ne tornam pas au ser, que torneram doman, si la vita s'escaès, que vam tirar los solièrs, es tot aquò que put, se disè lo Cocut, estaires e pintaires, sautan los dus pès en l'aire, cantaires e cantaires, sautan los dus pès en I a la brava camisa qui n'a pres un còp, autan chopa com la sopa. Lo cap plen de musica, los pès fatigats. Ò Batiste, pisha viste, lo cèu qu'ei estelat. E tot aquò que va, se disè lo Pizzà, si ne tornam pas au ser, que torneram doman, si la vita s'escaès, que vam tirar los solièrs, es tot aquò que put, se disè lo Cocut, estaires e pintaires, sautan los dus pès en l'aire, cantaires e cantaires, sautan los dus pès en cuu. Estaires e pintaires, sautan los dus pès en l'aire, cantaires e cantaires, sautan los dus pès en cuu. passat lo 1488. Aquí qu'èra au quilomètre 1488. Anem. Accélère un poil, c'est bien. Que baish, que baish. Sauf qu'en fait, on voit pas. On prend juste la côte. C'est exactement ça. Ah. Là, ça descend plus. Ah non. A nosauts se va pas. Se va? Que baish. Que baish, au. Au, au. Que tornam a l'engo. Antonet, aquò per aquò. I a de monde a l'engo o pas? Non, ne soi pas segura. Qu'an cropat, qu'an cropat per córrer. Que va! Que va! Comment ? Ça va. Si tu veux, tu peux, sinon. Alors viens. Que va! Que demòra, i a un corredor dins 4 quilomètres. Attends, je vais passer à gauche. J'ai vu tirer à droite qui passe à gauche. Començam lo quilomètre 1489, qui es estat crompat per la farmacia. La farmacia, i a un messatge de reclama en occitan que ditz: la farmacia principau de Lengon sostien la lenga gascona e la Passem. Non, qu'ei la farmacia A25. Bon. Quilomètre 1489. Eh, moi, j'aimerais qu'on entre un peu en retard pour pas arriver en retard au boulot demain. Pas mai. C'est pratique, ouais. Ça va rentrer. Donc adara qu'avem Hugo e Jocelyn. Anem! Òsca! Que van har ua pichòta coregrafia tradicionau, non? Alavetz, Jocelyn qu'es a aprene lo gascon dab la Passem. Allez, danse, Jocelyn. Jocelyn, il apprend des mots avec nous. ciclistes. Adishatz los ciclistes! Adishatz! E mercés d'estar aquí! Aquesta cançon volèm la cantar, uèi coma fa un centenat d'annadas, e si lo temps continua de passar, es un molon de cap a tombar, decision de pas lo respectar, si volèm dançar la pèl, de non pas que los afars, decision de la colèra. Una mala paga de misèria. Los camins de libertat. Una mala paga de misèria. Camins de la libertat. Una mala paga de misèria. Ah, qu'arribam au quilomètre 1490. Quiò, 1490. Aquí i a aqueste quilomètre qu'es estat crompat per la Banque Populaire ACA de Lengó. Banque Populaire de Lengó. Qu'ei ma banca. Mercés. Allez! I a de prats, de vacas. Non, non, cau contunhar. La cançon que s'arrèsta, mas nosautres non. Lo me fai qu'ei jardinièr, pengalero, pengalero, lo me fai qu'ei jardinièr, pengo, pengalero, pengalero, venut au jardin, pengalero, pengalero, venut au jardin. Podèm prene lo can, lo paton. E los dos ciclistes, coma vos apelatz? Virginie. Virginie e Gérald. Adi, adishatz. Parlatz gascon? E comprenetz? Qu'ei ja plan. Virginie e Gérald, qu'ètz aquí per far de bicicleta. E aquò, per la, a quatre oras. Que va. On accompagne ceux de Croix-Mère. Ah, plan. Que van arribar, que van arribar. pleuviá. Venga, velo, venga, velo, velo. Bonsoir. Allez. Allez, Jocelyn, anem. Anem. Mercés! Òsca! Qu'ès dejà bilingüe. I a du monde, là? Dins un quilomètre, se'm sembla. Non, non, là, il y en a un qui nous attend à 400 mètres. Ah, quilomètre 1491. Oh. Arthur. Arthur, il s'appelle. Arthur Lacaze. Ah, i a Arthur que va córrer? Arthur. Arthur, Arthur. Tiò, tiò. Qu'ei virat. Ah, avèm ganhat 10 minutas, òsca! Avètz plan corrut. Arthur, cal contunhar. La Passem! Anem endavant tostemps, amassa podem estar mei luenh. Anem endavant tostemps, mès fòrt qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Anem endavant tostemps, amassa podem estar mei luenh. Anem endavant tostemps. Atencion, totas. Seguretat. E lo Dodan es? Esquina d'aso. Correm, la Passem! Tà tots, correm, la Passem! Tà tots, correm, la Passem! Anem endavant tostemps, amassa podem estar mei luenh. Anem endavant tostemps, mei fòrt qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Anem endavant tostemps, amassa podem estar mei luenh. Anem endavant tostemps, mei fòrt qu'i credem, qu'èm çò qui èm. Ua lenga tà tots, correm, la Passem! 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 Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Òsca, òsca! Pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Endavant tostemps. Amassa podem estar mei luenh. Attention, ça monte. Allez, Jocelyn, hop là. E que puja sonque sus 10 quilomètres. Ah, i a Sofiane qui hè ua acceleracion dab la bicicleta. Endavant tostemps. Non. C'est la gourde. Correm, la Passem, ua lenga tà tots, ua lenga tà tots, correm, la Passem, ua lenga tà tots, correm, la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem. Oh, Jocelyn, anem! Ah, qu'arriba. E Arthur. Arthur de Quamer. E aquò. Podètz pujar pr'amor Arthur que cor a córrer per la mairie. Pedagogiques! Lo sabètz? La Passem! Pichu pachu, pichu pachu! La Passem! Allez, Arthur! Sètz pas fatigat? Arthur! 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 Allez, Arthur! Escauha't, Arthur! Allez, Arthur! Arthur, ouais! Que t'esperàvem, Arthur! Qu'ès un pèc, Arthur! On t'i vatz! Oh, oh! Arthur que cor lo quilomètre 1492, qu'es estat crompat per la mairia de Coimèr. Oh, Coimèr! Coimèr, Coimèr! Coimèr! E i a la Beatrice dens lo camion qui vos a dit Coimèr, Coimèr. Que demòras a Coimèr? Un polit vilatge. Qu'es quant de quilomètres? Combien de kilomètres? Un quilomètre. Dus! Oh, dus! Dus! Arthur, anem. Oui, bah, c'est pas à 5 minutes, en vrai. E ont ès au collègi? Ont ès au collègi? Collège. Quel collège? Toulouse-Lautrec. Ont ei, a Lengon? Qu'ei a Lengon? A Langon? Ah, Lengon. Collègi de Lengon. E ne hètz pas d'occitan? Ne hètz pas d'occitan a Toulouse-Lautrec? Pas d'occitan? Non? Que cau cambiar de collègi. Que va, Arthur? Tiens. Allez, Arthur! Que va? Oh, allez, Arthur, que t'i vatz! E quant i a d'estatjants a Coimèr? Combien d'habitants à Coimèr? Je sais pas. 1000. 1000. Eh, bon, va plan. Qu'avem un bon percentatge aquí. Allez, Arthur, va plan! Allez, Arthur et papa! Papa! Allez, Olivier! Olivier! Que va? Allez, Olivier! Qu'as la costuma de córrer? De courir? Esportiu. E es un espòrt? Un sport? Ouais. De qué? Le foot. Ah, de foot. Ah, ouais. Mei sovent per tèrra, que. E aquò? Allez, Arthur. Normalament que passa d'un a l'aur. Tu vas passer à l'or. Ah oui, oui, oui. Ah. Eh bien, aujourd'hui, on vous reçoit pour prouver qu'il y a un... E que l'aur serà un pauc cambiada. Jordan. Qu'ei dirècte, qu'ei un pauc de retard. Que tornaràs, Artús? Tu reviendras? Tu reviendras? Peut-être. Dins 2 ans, dans 2 ans. Ouais, peut-être. Sûr. Te gaiti, Arthur, dins 2 ans. Allez, tu vas pas tarder, Arthur. Allez, Arthur. Artús, qu'ei quasi acabat. Qu'ei Artús en occitan. Qu'aviá de pichonon. Adiu, Arthur, bona serada! Oh, pichon, adiu, polideta! Que va? Coma t'apèlas? Juliette. Juliette. Juliette, adiu. E lo, qu'es lo paire? Oui, Selim. Selim. Selim e Juliette. I son a córrer lo quilomètre 1493. Elle est où, sa voisine ? Elle est là, elle est là. Ah. Elle est en vélo. Ah, e la vesina que seguís en bicicleta. Que mau, vai, Maria. Que t'escotam. Oh, es lo quilomètre de la familha Abadie qui a escriut un messatge. Las familhas Abadie, Belage e Vergnaud, vesins de Colomèras e militants per la lenga gascona, crompèn aqueste relai. E ben, oh, mercés! Que va, Juliette? Atèca. Qu'as dormit abans, Juliette? Qu'as dormit, qu'ès en forma? Ai, qu'avem valents qui vienen dens lo cortègi, que son los de 10, que son a la sono e a la tecnica. Oh, que bèth! Oh! Allez, Juliette! E plan, Juliette, òsca! E qu'ès occitan a l'escòla? Ah, a Lengon? Ah, qu'es plan. Qu'avem tos amics tot ara. E donc darrièr qu'i a la mameta de Juliette, donc. Qu'es en bicicleta. Òsca, Juliette. Pas tròp pròche, atencion. Aquí, perfèit, perfèit. Amb la fòrça dels que ja van partir per no tornar, amb l'empenta dels qu'avui encara per venir. Anem! Enqüèra, enqüèra, que puja, que puja! Vai, Juliette, dèisha pas arré. Ah, que i a la mameta darrièr! Non? Vergnaud! Ah, qu'ei Dòna Vergnaud! I a Dòna Vergnaud darrièr, en bicicleta. À 75 ans. 75 ans en bicicleta per la Passem. E que puja. Eh, oui. Yo, allez! En forma! E va! Adishatz! Òsca! Allez, Arthur, que contunha. E ben, fin finau. E fin finau, Arthur. Ah, Juliette, que torna ben ligar. Quan arribarem al cim serem a meitat de camí. Haurem vist que som germans i que els rius són... E Dòna Vergnaud qu'aué son pichonon. Coma s'apèla? Dòna Vergnaud, son pichonon, son prenom? Joël. Joël, Joël en bicicleta, oh! I anam pas. N'i a que n'an. Anem, òsca Juliette, òsca Joël. Seguim tanben, mès pas gòt. Ai, que contunham, Joël, òsca. Qu'ei acabat? Ola, Pèire, Pèire, Joël. Òsca, valent. Que va, Juliette, que l'èi acabat. Hèra plan. Que't vas tornar colcar. Que son aquiu. Que'us vedem, que'us vedem. Allez, Philippe! Allez, Philippe, es aquò? Allez, Philippe! Oh! Allez! Allez, Philippe! Adiu, Juliette! Adiu, Juliette, bona serada, mercés! E que començam lo quilomètre 1494. Qu'es estat crompat per la mairia de Colmèra. Qu'èm enqüèra a Colmèra! Qu'ei gran, una vilassa! Òsca, Philippe! E quau ei en Philippe? Ah, mès qu'ei lo quilomètre 95, quilomètre d'après. Jo, qu'èm plan, Philippe, qu'èm plan. E qu'ètz de la mairia de Colmèra? Allez, Philippe! Qu'ètz de la mairie, vous êtes de la mairie? Vous êtes de la mairie? Ouais. Ah, òsca la mairia de Colmèra. Mès filmatz pas tròp pròche. Que va, Philippe? Ah, qu'ei long? Ah, bon, Philippe. Allez, encara un chic, Philippe. Qu'ei lèu passat, qu'ei lèu passat. Que va, Philippe? Que va? Bien? Oh, qu'ei Cristau? Ah, qu'ei la familha. Qu'ei Cristau, ta maison? Ah, que passam davant en cò de Philippe. C'est bien, franchement, tu gères. Ça fait, ouais, là. Allez. Oh. Moi, je vais arrêter au virage. Tiò, qu'èm quasi arribats. T'as passé le... C'est au virage ? C'est où ? Oui, on est bientôt arrivé à la fin du kilomètre. Je vais passer le relais au virage. Tiò, tiò, tiò. C'est bien, tu gères. Oh, fòrça plan, hèra plan. Ah, c'est bon, hein. C'est bien, c'est bien. Allez, Philippe. Òsca, Philippe ! Òsca ! E tu, coma t'apèlas? Coma t'apèlas? Laetitia. Laetitia. Adiu, Laetitia. Que va, Laetitia? Que va? Tranquille. Allez, Laetitia. Faire les 3 kilomètres de Conquérant, il y a personne. C'est vrai ? Ouais. Il y a personne ? Non. Bon, il y a de la branlette. Non. Ah bon ? Et comment on va faire ? C'est eux. Ah. Après, il n'y a pas de relais. Contunha, Laetitia. Eh, mais Laetitia, t'habites toujours à Beaucamps ? Ah, j'allais dire autrement, tu vas jusqu'à chez toi. Oui, sinon, oui. E que pòdes contunhar après. Allez. E moi, Laetitia. Vous avez fait jusqu'où ? On est arrivé depuis le Maine, la route de Saint-Pierre-de-Mons, là. Ah ouais. Et on a fait toute la Clairière, on a pris Arthur, après on a pris la petite Juliette, et après, bon, on a refait. Quand même. Et vous continuez jusqu'où ? Ben, jusqu'à toi, jusqu'à ce que tu t'arrêtes. Bah, Philippe, il m'a dit qu'il te récupérait aux quatre routes, c'est ça ? Oui, c'est ça. Mais apparemment, là, je continue, il y a pas de problème. Tu continues jusqu'à Bouquerat ? Oui, c'est ça. Bah, je te suis jusqu'à Bouquerat. Moi, j'ai le temps, Gérald, non, mais je te suis jusqu'à Bouquerat. Merci, c'est gentil. Je suis réveillée maintenant, alors. Et là, t'es équipée, t'as la lumière et tout. Bah, après, je triche, hein, j'ai le vélo électrique. Ça a été pour se lever ? Ben, je me lève tous les matins à 4 heures avec Gérald. Alors, à 1 heure près. Ouais, donc ça va. Ouais, elle nous avait dit un quart d'heure, mais il y avait bien une bonne demi-heure, je pense. Ah ouais. Parce que je sais pas à quelle heure ils sont arrivés, là, à Grand'Erce. On n'a pas regardé. Ben, nous, quand on a attendu, ah, bah, non, merde, je des conneries. Quand on a attendu Arthur, il y avait déjà plus de 15 minutes de retard. Ah oui. Il y a du monde derrière qui suit. Adiu, Joël! Adiu! E que començam lo quilomètre. E Laetitia, que contunham, que va? Tu tournes aux quatre routes, Laetitia, elle continue jusqu'à Bouquerat, je la suis jusqu'à Bouquerat. Ah, bah, elle fait jusqu'à Montheron et quand elle fait demi-tour avec Philippe, revient. Il la récupère. Vam caminar, vam caminar de cap a l'Immortèla. Vam caminar, vam caminar, lo país vam cercar. Ens cau traucar tots los segars, tots los segars, tots los segars. Tà'ns arrapar sonque las mans, sonque las mans, sonque las mans. E au Peiròt vam caminar, vam caminar de cap a l'Immortèla. Au Peiròt vam caminar, vam caminar, lo país vam cercar. Ah, que baisha. Qu'ei bon, Laetitia, que va? Ah. La libertat qu'ei lo camin, qu'ei lo camin, qu'ei lo camin. Au Peiròt vam caminar, vam caminar de cap a l'Immortèla. Au Peiròt vam caminar, vam caminar, lo país vam cercar. Après lo mai, un aute mai, un aute mai, un aute mai. Après la lutz, una auta lutz, una auta lutz, una auta lutz. E au Peiròt vam caminar, vam caminar de cap a l'Immortèla. Au Peiròt vam caminar, vam caminar, lo país vam cercar. Au Peiròt vam caminar, vam caminar de cap a Il devait venir te voir. Et quand il a su, il a dit : « Je vais voir Laetitia. » Et puis il a, ce matin, pas de bonne dalle. Ça devait être dur, hein. Ouais, c'est ça. Bah, à 2 heures, il dormait toujours pas. Il était en train de faire ses fiches pour la course. Ah ouais, dimanche, alors. Vam caminar, vam caminar de cap a l'Immortèla. Au Peiròt vam caminar, vam caminar, lo país vam cercar. Vam caminar, vam caminar de cap a l'Immortèla. E començam lo quilomètre 1496, qu'es estat crompat per Jean-Louis Saumon. Òsca, mercés, Jean-Louis. E que contunham amb Laetitia. Jos. E Emma. Que l'ajuda. Que la sosten. Attends. Au Peiròt vam caminar, vam caminar de cap a l'Immortèla. Au Peiròt vam caminar, vam caminar, lo país vam cercar. Je peux demander aux têtes de me le charger, s'il te plaît ? Merci. Sinon, je peux faire ça aussi, en fait. Je peux m'accrocher, en fait. Ah non, faut éviter. Ah, bon, vélo, ça va. Ah non, vélo, ça va, mais nous, à pied. Allez, vous êtes réveillés ? Allez, òsca. On s'est pas vraiment couché. On est parti à 1 heure du mat, du gîte, et on a commencé à courir à 2 heures. Ah ouais, mais après, je crois que... J'ai dormi 1 heure, mais... Oh là là. Tu vas dormir après ? la gèsta, un ideal que s'avança pas a pas. Marie, il y a un autre relais. Ben, en fait, quand il y a personne qui est Il y a un autre relais. censé courir. Mais après, non, j'ai pas de truc à propos, mais Ok. Mais c'est trop bien, en vrai. Oui. À Courcouronnes même, il y a Chaque année, vous faites ça ? C'est tous les 2 ans. Et c'est la première fois que ça arrive en Gironde. Ah ouais ? Trop bien. La tèrra per sembrar, plenes de vida, montanhes i valls, lliures en l'art dels Non, mais après, ça dépend du rendez-vous aussi. Ok. Je pense qu'il est au moins dans 500 mètres. Ouais, je pense que ça doit être vers le bourg. Oui, je pense, oui. La muntanya hem de pujar per veure què hi ha més enllà. Tu t'enfilaràs pel sud i jo obriré camí pel nord. Quan arribarem al cim serem a meitat de camí. Haurem vist que som germans i que el riu salva la nostra sang. Nòmada, nòmada, que va despacio i que la salvam pels nostres fills. Vous avez réussi à avoir deux jours quand même ? Vous avez réussi à avoir deux jours ? Oui, ben, alors, Saint-Macaire, il y avait du monde. Saint-Pierre-du-Mont aussi. Et après, on n'a pas eu grand monde jusqu'à Cagnères, et là, ça va. Là, il y a du monde. Et c'est après, jusqu'à 5 heures du matin, on n'aura pas de monde, voilà. I la terra per sembrar, plenes de vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys. E va, Laetitia! Allez. Anem. Dies de vida, muntanyes e valls, lliures al lum dels ans. Un poble batega entre roques e estanys, er orizont deuant. Plenes de vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó davant. Ben lèu arribats. Vida, muntanyes i valls, lliures al llarg dels anys. Un poble batega entre roques i estanys, amb l'horitzó al davant. Et ici, pourtant, en plus, c'est humide, c'est des terres, c'est l'agricole. La Passem! Anem, endavant tostemps. Amassa podem estar mei luenh. Anem, endavant tostemps. Mei hòrt qui credem, que'n sortirem. Anem, endavant tostemps. Amassa podem estar mei luenh. Anem, endavant tostemps. Mei hòrt qui credem, que'n sortirem. Lenga tà tots, correm, La Passem! Ua lenga tà tots, correm, La Passem! Lenga tà tots, correm, La Passem! Lenga tà tots, correm, La Passem! Anem, endavant tostemps, correm, estar mei luenh. E qu'arribam au quilomètre 50. Allez! Allez, Jean-Louis! Aqueste quilomètre qu'es estat per la mairia e qu'es corrut per Jean-Louis. Allez, Jean-Louis, que va? E la mairia qu'a deishat un messatge. Cloche fondue de Brouquéran. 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 E aquò, quant i a d'estatjants a Brouquéran? Combien d'habitants? Combien d'habitants? Combien d'habitants? 200 000. 200? 000. 200 000. 200 000. 200 000. 200 000. Ah ouais, 200 000, Brouquéran, bon. Pòt exagerar tanben. 200 000, òsca. Pas mès de nombre. Anem, endavant tostemps. Endavant tostemps. de pata de sable. Correm, la Passem, correm tà tots, correm, la Passem, tà tots, correm, la Passem, tà tots, correm, la Passem. Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem. Allez, Jean-Louis ! Òsca, Jean-Louis ! Ah! Aquí es la brigada internacionala, aquí per vos, ei! Pichonet, el caulet! E per tots, amics, e a travèrs mar, a travèrs tèrra, tots aquí, vos saludam. Pichonet me l'a jalada, a son se laisson anar. Pichonet me l'a jalada, a son se laisson anar. A son se laisson anar. Allez, Jean-Louis ! Parla les jovinetas, quand son pus de maridar, quand son pus de maridar. Que va, Jean-Louis ? Allez, que vas tiéner. E aquiu que vas, Joan-Loís. Donan. Atencion, atencion. La mairia! Ah, que passam la mairia de Boqueiran. Oh, polida. E tu qu'ès elegit a la mairia? Èri. Ah, ok. Òsca, Joan-Loís. Un monde mai solidari, Son arribats! Ah! Siem? Oh, quasi, tiò, qu'i arribam. Bon coratge! Merci! Allez! Òsca, Joan-Loís! Òsca, bona serada! E que començam. Bona serada a Boqueiran! Quilomètre 1498, qui es estat crompat per Chantal Morard e la corala Sarramilha. E corruts per Emma la Valenta. Emma, que torna. C'est parti, c'est parti. Brave monde, brave monde, aquí es la brigada que vos ven parlar. Es anarquia, es libertat, es la natura de... E Jocelyn qu'arriba. Ah ouais, j'ai continué quelques kilomètres. Quelques kilomètres ? Non, ouais, un, deux. Ok. Foncez, foncez, ça descend. va. Solament, que va. Atec, que va, atec. Oh, à 15 kilomètres heure, hein. 30 kilos. Anam arribar en avança. Ah ouais. Rattrapam lo retard, hein. Anem, anem, Sofia, anem! Attends, j'ai l'électrique dans le vélo, ça marche plus. Qu'ei lo velo que pòrta Sofia. Ah ouais. Tiens, ils vont attaquer. Wow. Ah, Emma, l'acceleration. Putain, ça fait du bien de courir. Ah, mais j'ai les pieds congelés. Vous imaginez pas. Tu veux qu'on prenne le vélo, peut-être ? Quoi ? Tu veux qu'on prenne le vélo, peut-être ? T'inquiète, t'inquiète. À la montée, je remonte dessus. C'est bien, t'étais à 4,30. Tu continues ? Celui-là, et après, je commence. E que començam lo quilomètre 1499. Oh là là ! Qu'èm quasi aus tres quarts de la Passem. Un quilomètre. 1500, 1500, là. Hein ? 1500, c'est... C'est bien, on rattrape. La voiture, ouais. Voiture. Veitura. Sarratz. Ah, es sul costat, es sul costat. Ah, ben, qu'ei sul costat, qu'ei sul costat. Milhor. Vale. Arrive, regardez mon tel, s'il a chargé un peu, je vais relayer Basile. 33. 33. Ouais, j'attends. mans e transpiro pas. Ginèc. Que puja! Ah. Qu'èm dab tu. Dempuèi aquí. Allez! Allez, vas-tu, piston, vas-tu, piston. Transpiro pas, mès qu'ei concentrada. Ah, tèca! Daissat lo Cairan. Viratge, vira dreit. E 1500 quilomètres! Allez, lo quilomètre 1500, tres còps de la Passem! Los tres còps! Òsca, Emma! Je veux Pichou! Allez, Jocelyn! Je veux Pichou! Jocelyn, Pichou Pachou, Jocelyn, Pichou Pachou! Em va trigar lo... E tot aquò en accelerar. Ah ouais, que podem accelerar. Qu'ei pressat un pauc. Aquí. Que podem har 3 minutas deu quilomètre. Allez, Jocelyn. Qu'èm a Ladòs. Ladòs, Ladòs. Ladòs. Ai lo ventre darrièr l'esquina, de qué tastarai pas sopar. Se n'es pas content. Pas content. Aquí. Il y a Jocelyn qui va arrêter de courir bientôt. Calma. E la gargamèla que cha. Fa pas que faire tifo-tafo. Vòli manjar, vòli manjar un mossèl de gigot d'anhèl. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben. Avec des plats, quoi. Caressa lo vent. La musica es una medecina que nos rend liures, nos ajuda a viure. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, un pichon ren caressa lo temps. La musica es una medecina que nos rend liures, nos ajuda a viure. Il arrive parfois que notre âme s'éparpille, que la peur nous assaille, que le doute se distille. Il arrive parfois que tout nous paraisse futile, que l'angoisse sache frapper dans le mille. Il arrive parfois que plane sur la ville une ombre, une brume, une ambiance fébrile. Tout semble si vaste, tout semble si fragile. On tient, on s'accroche, on s'accroche aux brindilles. Es aquí sas que novèla melodia, e que la lutz nos dintra dintre dins l'aurelha, una patz, un acòrd, una armonia, e li soucis se'n van, se'n van a la via. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, un pichon ren caressa lo temps. La musica es una medecina que nos rend liures, nos ajuda a viure. La musica es una medecina, un quauquarren que nos fai de ben, un pichon ren caressa lo temps. La musica es una medecina que nos rend liures, nos ajuda a viure. Il arrive parfois que l'on souffre, que l'on saigne. Il arrive que l'on freine, que l'on soit à la traîne. Il arrive parfois que la colère vienne rajouter la sienne. Il arrive des jours qui durent des semaines, des jours qui vont et viennent, une vieille rengaine. Le cœur en est lourd, la tête en accroche à l'ancienne. Toujours en place. Arrive, à l'affût, à l'affût. Il y a un coureur ? Il y a un coureur apparemment. Hein ? Il y a un coureur apparemment. Allez, allez, allez. Coma t'apèlas? Laurent Louveire. Ah, Laurent Louveire. Oh. Qu'es aquí per córrer lo quilomètre 1501. A Gans. A Gans. Allez! Laurent. Je suis tout seul. Bon, ça va ? Ouais. Ça passe bien, ouais. Non, ça va. Ça monte, là. Et c'est mes routes, là, mais ça monte, là. Ah, c'est le plus grand, là, bon. T'habites ici ? Ah, oui, je suis le maire. Ah oui. Ah. Lo conse de Gans? Si. De Gans? Ah. Jo. Gans. A 5 oras dau matin. Mais si vous ne vous ferez pas faire. Médecins du carnaval devons soigner les fous. Fous démolisseurs, devons soigner les fous de nos gouvernements, devons les réveiller. Sont en train de rêver. Fous démolisseurs, se croient loin de ce monde, devons soigner les fous, les faire venir au monde. Quand ils vont se réveiller, se mettront à pleurer, sont en train de tout casser. Nous, fous du carnaval, devons soigner ces fous. qu'avètz hèt Vilatge Occitan, Agans? Qu'avètz vist l'etiqueta Vilatge Occitan? Ah, que cau? La veritat. Lionel? Lionel o Laurent? Laurent. E quant i a d'estatjants, Agans? I a combien d'abitants? 200! Tornamai lo chap-chap per prene lo micro. Totjorn sus lo còp, encara un comanda lo flow. Vai-li dins ta cava, branca la sono e ajuda tu d'aquesta puta de ràdio. M6 Bastian, les enfants de Griot, fuma, fuma la pipa, es lo còp, serà lèu la panica, pica, pica lo pogo, pica, pica la ritmica, pica lis esclòps. Cuando llego lo saben bien, ya no hay comandante. Solo fuego aquí, lo ven, pues nada semejante. Lo quemo todo en mi sartén con mi pluma picante. Vengo, diablo, cocino bien en un festín gigante. Brasa prendida pa' que baile mi amante. Humo, ceniza pa' seguir adelante. Caliente es mi trago, festivo militante. Tómalo seco, una mezcla detonante. Salta loco, salta de manera elegante. Que va, Laurent? Con tu pie rompe el suelo, sea Ça va, Laurent? Que va? Aquí que va? Pollue votre bordel. Oh. Peut-être pas trop proche. Qu'arribam au cap. Que hès 1 quilomètre? Dus. Ah, ben que contunham. E qu'ei ton primièr mandat? Ai, ai, bon. Aquí que viram. Allez, écoutez, ah, Laurent, qu'ei tot costat. E començam lo quilomètre 1500. de la cançon. Novament sus aquesta tèrra, lo vedon mei beròi per tèrra, ondrat de mei beròias flors. Los parpalhòus que'n son gelós, los parpalhòus que'n son gelós. Vivan bessons dont berolhinas las mainadas qui hèn dançar, besson charmantas idrolinas, amics, dancem, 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 amics, dancem dinc a doman. Quan arriden e quan holejan, quan dab vos en valsant tornejan, d'eras que'n sòrt com un humet. Qui tau cap e puja tot dret, qui tau cap e puja tot dret. Vivan besson dont berolhinas. E va, Laurenç? E va. Qu'ei ton primièr mandat? C'est ton premier mandat? Ah, belèu lo darrièr, es pas. A ton cinquen? Uf! As començat a l'adolescéncia. Que darrèra vita, remudant devath lo gilet, çò qui n'ei pas au costat dret, çò qui n'ei pas au costat dret. Vivan besson dont berolhinas las mainadas qui hèn dançar, besson charmantas idrolinas, amics, dancem, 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 amics, dancem dinc a doman. Allez, coratge! I a quauqu'un. Coratge, Laurenç. Allez! Arriba! Que la hemna! Qu'ei coratjós! Que monta, que monta! Quina idèa! Qu'èm quasi arribats. Yep. Tu vas jusqu'à la mairie ? Dinc a la badia, qu'es aquò? Jusqu'à la mairie ? Ah, dinc a la badia. Ah, ben, qu'arribam aquí, qu'arribam dins Gans. Polit vilatge de Gans. Oh! J'y vais. Oh! E òsca, Gans! Òsca, la mairia! Oh, dab lo public! se drecha perdut, nos disián lo maquís, i a totjorn quicòm a montar dins nòstra citadina. Se bolegar sus lei guidons, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus lei guidons, farem lo Torn de França. Se bolegar sus lei guidons, es çò que cal faire, pichons. Se bolegar sus lei guidons, farem lo Torn de França. Aquel cau prene lo casuc. E l'avèm pas. E deisham gants. Adiu. Ça va ? Ça va ? Ça va. J'irai pas jusque-là non plus, mais ça va. Regarde le direct. Bon, en tot cas, i a un hòrt ambient en camion. Tèca, tèca, i a pas nada fatiga. C'est la tèca. Los que corron, los mai en forma. Ah. C'est pas sympa de l'accrocher là-bas. Tout à l'heure, c'était dans les ronces. Ah ouais, super. Estelle, j'ai de la batterie sur mon téléphone ou pas ? S'il te plaît. E que començam lo quilomètre 1504. 51, c'est le bon chiffre. Qui es estat crompat per la mairia d'Alhàs. monde qui regarde là ? Apparemment. À la télé, là ? Il faudrait voir combien il y a de lectures en cours, là. Là, avec ça, non, j'ai pas envie. Qu'èra aquò la hèsta de Nap, hèsta 28. On a vu mieux. Ça va, t'es en canne ? Ça va. Tu sais que nous, on se pèle le cul quand même sur la vélo. Tu veux courir un peu ? Non, c'est bon. Je crois qu'il y a Basile qui veut courir, par contre. Ouais. Je vais aller le relayer. Dès que je peux passer, je le relaie. Je viendrai courir après. Que passam dins las vinhas. Attends, ça va. E es estat portat per l'associacion La Cabòca. La Cabòca que nos ditz: l'associacion La Cabòca balha cors de lenga gascona a Budòs lo dijaus. Som gascons, parlem occitan. Ah. Donc, per tot lo monde deu parçan que cau anar a Budòs, dab l'associacion La Cabòca lo dijaus per apréner lo gascon. Budòs. Budòs. T'embête pas, ça descend encore. Manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. E començam al quilomètre 1506. Ah, i a de monde! Peut-être que tu vas prendre le vélo. Allez, avec nous. E tornam dab Emma. Hoy día por la calle comemos con los vecinos, cada uno su receta de chufla, yo de llajua, María llevó salteñas, José anticuchos, qué rico el chicharrón, el chuño y la saca. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Un pauc de saucissa e de bon cambajon, de tomatas de Losèra amé sos artisons. Un traucàs dins la prada anar rostir lo calhon, trasir a la merguez un pauc de freg que serà bon. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar, manjar au barri, anam manjar e beure de vin. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Anam manjar au barri, anam manjar ensems. Anam manjar au barri, puèi après veirem ben. Nòstre paire de barri vòl pas de cachet. La familha es aquí, les collègues tanben. Nòstre paire de barri vòl pas de cachet. Dançarem la borrèia, dançarem Roergue. Vòl pas, vòl pas de cachet, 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 vòl pas, vòl pas de cachet. Allez, Emma! Pas de cachet. Yeah, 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 yeah! Òsca! Anem! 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 Pichon, Emma. Ajuda. Pengalèro, pengalèro, venètz. Lo me paire qu'ei jardinièr, gavèro, pengo, pengalèro, pengalèro, venètz. Qu'èm a Gajac. Qu'èm a Gajac. Vam arribar a Gajac. Ah, i a du taxi. Tot qui trobèi, pengalèro, pengalèro, venètz. Ah. Quilomètre seguent. E qu'avem quauqu'un. A esquèrra. Adiu! Adiu! E començam lo quilomètre 1507. 1507! E là! Coma t'apèlas? André, Dédé. André. E corres per qué? Dédé. Eh? Gajac. Per Gajac, per la vila de Gajac? Si. Qu'es de la mairia? Oui. Ah, òsca. Valent. La mairia de Gajac. On est bien, on est bien, on a un bon rythme là. Ça va et vous ? Ça va. E que hès quant de quilomètres? Combien? Un. Dus? Ouais, dus, tres. Ah, que va. André, es en plena forma. Ah bah oui, quand même. Allez, 3 quilomètres. I a quant de quilomètres dins Gajac? 21. E lèu pas tant. E i a quantes estatjants? Combien d'habitants? Mais il y a combien d'habitants? 500. 500! E ua vila. C'est là, ouais. E quand même un vilatge, eh. Eh, je vais m'arrêter là, j'habite là. Ah, ei pas. Tornaràs dins 3 quilomètres. E qu'ès elegit a la mairia? T'es élu à la mairie? Qu'ès elegit a la mairia? Ah. Es valent. Qu'es pas André? Ah. Qu'ei plan lo jorn per las popèlas? C'est bien le jour pour les poubelles? Ah, ok, va. Ah, i a la relèva. C'est ça. Ah, ok, va. I a un autre elegit de Gajac? Oh là là, òsca. Eh, adiu André, mercés, e òsca. Oh, la calinha, lo poton! Adiu, i a una veitura! Eh, vist sul costat, i a una veitura! Començam lo quilomètre 1508, qui es estat crompat per Yannick Germy, qui nos a deishat un messatge e que ditz: En cours d'apprentissage du gascon bazadais et étant absent le jour du passage à Gajac, je souhaite participer financièrement à cette belle aventure. Eh ben, mercés, Yannick. Ah, il y a des publics. Que va? Coma t'apèlas? Yannick. Yannick? Yannick. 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 Yannick de la mairie de Gajac. E aquò? Donc, qu'ès a aprene la lenga, Yannick. Ei plan. Oh, le DJ, là. Qu'ei lo conse? Oui, es lo conse. Vous êtes le maire. Vous êtes le maire. Ah, c'est pas le maire. Conselhièr. Conselhièr. Ah, le maire, c'est le suivant. E òc, e òc, qu'ei lo conse que cor lo 1509. Que l'avèm de notats. Et le précédent était conseiller aussi. Tiens, es aquò aquí que son elegits. E òsca per Gajac. 500 estatjants. J'ai déjà parlé tout à l'heure pour venir. Ah bon ? Ah, mais vous êtes déterminé, quoi. Ah oui, du coup, vous avez fait dans le sens. J'habite entre les deux. Que va, Yannick? Impecable. Que contunham. Òme, òme dei bòscs! E veni dançar la dança dau solelh. Qu'èm a la mieitat, Yannick. Aquiu que puja. La dança, la dança dau solelh. Donem-me de poder. Bravo, Yannick, plan tot brigas. Per Gajac. E vaquí, quasi. Enqüèra quauques mètres. C'est pareil. Yannick, t'es mort. Allez, Yannick, atèca! Yannick, Yannick! Ah! Pensi que i a la relèva qu'arriba, Yannick. Ah, adishatz! Oh! Que la coneishes? Ah, qu'ei la vesina de Yannick! Ah, atencion, veitura. Partenari particular. Pas tròp timide, un fondon de saber har, saber har. E ont ei ton ostau, Yannick? Ont ei ton ostau? Ah, ben, qu'èm passats. Comprendretz que de tals pecats, de còps son dificils de confessar. Son a l'entorn d'ieu tan blocats, es pas demest eles que trobarèi. Me cal trobar de novèls orizonts. I a de huecs a Gajac. Ah, donc, i a quelque chose. Ah, que vedem la relèva. Òsca, Yannick, qu'ei la fin. E puish un chic, mas après qu'ei acabat. Bon ben, à tout à l'heure, je vais vous revoir. Parce que je prends le vélo. Torna a bicicleta. Ah, que contunha en bicicleta, Yannick. Aquel dròlle que me manca tant, alara cerqui e trobarèi aquel... Òsca, Yannick! Cinc après! Òsca, Yannick! Oh! Allez! E adieu, Pascal, qui es lo maire de Gajac. Aviatz, aviatz, qu'avem lo conse de Gajac! aquò, que'ns a deishat un beròi messatge que vau legir. Que ditz que hèi bèth víver a Gajac i a un bonèr. Nòsta doyenne, la Laura, passèt los 110 ans e quatre de sas copinas arribèn e passèn los 100 ans. La Marcelle, la Jacqueline, l'Yvette e l'Odette. Es ací que nòste ancian maire, lo Bruno, defend los purmèirs, los bruts de la campanha. I a una veitura suu costat que torna prene lo messatge. Es aciu que nòste ancian maire, lo Bruno, defend los purmèirs, los bruts de la campanha, dab son associacion e arribèt a hèser votar una lei per deféner la via e los bruts de la campanha. Es pr'aquò que vivèm bien a Gajac. Oh, que vivèm plan a Gajac. Avant de vivre en Jamador, notre vie traîne. Allez, Gajac! Tournez, tournez. Oh, i a un airat de jòc a Gajac. Et nous rendez vraiment top, top, top. E i a una escòla a Gajac? Ah, Allez! Allez, Pascal, qu'ei aquò? Qu'ei aquò, Pascal? E tu, ah, Pascal, lo conse de Gajac. Veitura! Ah, mais i a de passatges a Gajac. Veitura. Oh, aquí que baisha, que baisha. Qu'a causit lo bon quilomètre, lo conse. Anem! Allez, correm, que la passem! Òsca! Que correm tà Gajac! Òsca, Pascal! E i a lo drapèu occitan a la mairie de Gajac! Qu'avètz lo drapèu occitan a la mairie de Gajac! Ah! Que viram. Qu'èm a la mieitat deu quilomètre. Qu'èm a la mieitat. la gamèla que chap. Fa pas que faire quicòm tapa. Vòli manjar, vòli manjar. Un morsèl de chigot d'anhèl, una bèla sagnosa costèla de cribòs, un canard, un caçolet, petafissida de lach amb de vin. Un pairòl complet de cabròl, una crosta amb una langosta, la trancha d'un singlar de la còsta, caviar e coma sauça, vòli l'alhòli. Un amic de penchon figòs, sec e magre coma un clavèl. Ieu li fau, sabes que me triga. Ah, Yannick que torna. Carnagas, adonc me replica. Equipats dab lo casco e tot. Belèu, Impossible de dormir. Malgré le petit punch érosif hier soir, oui. À la fin du balisage, on a bu un petit punch. Ça m'a pas fait dormir. Qui t'a empêché de dormir ? Non, non. Anem, Pascal! Sètz en dirècte aquí. Sètz en dirècte, Pascal. Òsca, valent. Oh! Vous entendez depuis le temps ? Oui, moi aussi. Oui, on les attendait dans la vallée, ça les a mis drôlement, hein. Oui. Ça fait pas mal aux fesses ? Ça dépend. Ah oui, oui, je crois, oui. Oui, puis il a fait la côte. Il a fait la côte de... Ah. Qu'ei acabat, Pascal, qu'ei lèu acabat. Que començam lo quilomètre 1500. Òsca, Pascal! Òsca, bona serada! Mercés, frère! Yannick, que demòras? Ah, Yannick que demòra, que contunha. Pisto, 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 rapacet! Ah! Endavant tostemps, endavant se podem, anem. Correm, la Passem, collègas tà tots. Correm, la Passem! Correm, la Passem! Tà tots. Correm, la Passem! Oh! La Passem! Anem, endavant tostemps, que'n sortirem. Anem, endavant tostemps, amassa podem, estar mei luenh. Anem, endavant tostemps, credem, que'n sortirem. Tà tots, correm, la Passem! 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 Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Oh! Pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Endavant tostemps, amassa podem estar mei luenh. Anem, endavant tostemps. E Estève, Reato, que te ditz adiu, bon coratge. Vos coneishetz pas, ok. Mercés, Estève. Stéphane, Reato, Steph, Stefou, non? Stéphanie, belèu. Correm, la Passem! Corrèm, tà tots! Corrèm, la Passem! Corrèm, la Passem! Tà tots! Corrèm, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem! Anem, endavant tostemps, en qui credem, en çò qui èm. Anem, endavant tostemps, amassa correm, escamem luenh. Anem, endavant tostemps, en qui credem, en çò qui èm. Correm, la Passem! Correm, la Passem! Tà tots, correm, la Passem! Tà tots, correm, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, anem, Jòcs Florals, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Lo primièr de mai te donarai ieu a mamilha. La Passem! Mai te donarai ieu a mamilha. La Passem! Ieu li donarai. E Jocelyn qu'es a ratrapar tot lo retard. Ouais, Jocelyn. A ua acceleration en pujada. Tot ara. Allez, allez! Sabem pas çò qu'après, mais bon, que bogion. Tu calandreto que cantonetes sol sus la paret de la preson. Dens la volada vai dire lo ton amor. Quasi. Oh, ah, mais Jocelyn que hè tot. La Passem! Pichu pachu, pichu pachu. E que començam lo quilomètre 1511, qui es estat crompat per la corala Sarramilhòc. Ah. Au mens. E ben, pichu pachu, pichu pachu. La Passem! La Passem! Yeah, yeah, ouais. La Passem! La Passem! Ah! Ah non! Dedins la forèst, i a un riu que raja. Dedins la forèst, i a un riu que raja. Ai mamà, se sabiás coma lo riu fasiá enveja. Ai mamà, se sabiás coma li gents s'i son recampats. Volián tot crompar. La tèrra, volián tot crompar. La tèrra, lis aubres. Ai mamà, se sabiás coma lo riu fasiá enveja. Ai mamà. Se sabiás coma li gents s'i son recampats. 1512. Dedins lo boscatge, volián tot crompar. Dedins lo boscatge. Ai mamà. Oui, Yannick, hein? Enqüèra aquí, Yannick! Que va? Adiu! Gajac, tostemps aquiu! Ai mamà. Ai mamà, se sabiás coma li gents s'i son recampats. Volián far bastir la granda restanca. Volián far bastir la granda restanca. Volián abeurar se quauques d'ectaras. Volián abeurar se quauques d'ectaras. S'i son arrestats, fasián magolha. Mamà, se sabiás coma an cercat garrolha. Ai mamà, se sabiás coma lo riu fasiá enveja. Ai mamà, se sabiás coma li gents s'i son recampats. S'i son enterrats per empachar lo chaple, s'i son enterrats per empachar lo chaple. Ai mamà, se sabiás coma lo riu fasiá enveja. Ai mamà, se sabiás coma li gents s'i son recampats. Lei mes an passat, an mandat l'armada. Lei mes an passat, an mandat l'armada. Ai mamà, se sabiás coma lo riu fasiá enveja. Ai mamà, se sabiás coma li gents s'i son recampats. D'un costat, de l'autre, lei granadas. Allez, Jocelyn, pachi, pachou, pachi, pachou. Passem! Ai mamà, oblidem pas lo nom dau paure Rémi Fraisse. Ai mamà, oblidem pas lo nom d'un jove sacrificat. Tant mieux. Se la vida es longa, viu cap sotge, li manca de temps per aprene que de si cochar, ni raprochar l'òme, dos còps pus lèu dau Paire Etèrne. Mai non la si e de sensa voler far de morala, de senhor davant aquesta silvatge, una responsa universala. Tant de mal, pus associam pas près, Satan de mal, pas besonh de s'èstre, Satan de mal, li sarai vò, li sarai pas, deman ti ne'n demandarai pas tant. Cadun son biais e cadun son crit, comencem pas dau còp mesura, per la començar sa pica la la, pas menar una vida tròp dura. avián deguna pena. Tant de man que vos siatz pas près, tant de man, pas besonh de s'estre, tant de man, ni s'anai vòl, ni s'anai pas, demandi, ne'n demandatz pas tant. Janic, que va? Ah, oula, un pauc mens. Jo que pujo, que pujo. Ah, que transpire. Vas coma va. T'es prête? T'es prête? Aquí i a de monde, aparentament. Ah, i a de monde, i a la relèva. Eh? De l'autre costat. Ah, on est pertot. Allez, 6 quilomètres. Qu'ei belèu Ilan. Sabe, n'èm pas segur. Allez! Ilan! Ilan! Qu'ei tu? Que va? Coma t'apèlas? Ilan, ah, qu'ei aquò? Òsca! Adiu, Ilan, plan vengut! Ilan qu'es dab nosauts per córrer lo quilomètre 1513, qui es estat crompat per la mairia de Virac e per Virac, oh, per la familha Melon. Per la familha. Un messatge que ditz: Aunor a nòste maquinhon Jean-Pèire Dutreuil. Ah, lo maquinhon Jean-Pèire. Adishatz! Que va, Ilan? Qu'ès motivat? Ilan qu'a un malhòt de l'UBB. Oh, adishatz! E tostemps Janic! E que hès de rugbi? Ont? A Vasas? Plan. E que vas véder l'UBB a Chaban? De còps? Ah, plan. Que vas seguir la finala? E après que vas a l'escòla? Ah là là, valent! Quin coratge, Ilan! I a una escòla a Virac? Non, qu'ei Vasas? Si, i a una escòla a Virac. Ah. Òsca, Ilan, qu'as un bon ritme, qu'ès rapide. Que va? Ah. Que bailam a tèca. Jusqu'à où ? Hein ? Ah. Ok. Qu'es 2 quilomètres ? Fait 2 ? Oh là là, plan. C'est segur. E que corretz sovent? Anem! Que començam adara lo quilomètre 1514, qu'es estat crompat per Monsieur e Madame Dufray. E Ilan que contunha. Alora, li amics, arribat lo moment, vau comptar fin a cinc, e serà lo moment d'anar au pointe, au pointe, au pointe, au pointe. E un, doi, tres, quatre, cinc. Allez, Ilan. Que va. Escota, Yannick. Arribat la fin de la cançon. Qu'es son? Vau comptar fin a cinc, serà la fin de la cançon. Va ben? Va ben. Va ben? Va ben. Va ben? Va ben. Oh, va ben? Va ben. E un, doi, tres, quatre, cinc. Là, i a lo jorn que se lèva. Qu'ei polit. Lo còr que bate pachu, pichu pachu, la Passem! Tè, la bèla cançon tradicionala. La fa bolegar li pichons dins la dança. Allez, fai avant! Pichons dins la dança. Allez, fai avant! Aquí lo polin de mai, que jogaràn plan tot son mai. Ne'n plantarai una, ma mia, serà mai naut que sa teulissa. Li me ven per lo gardar, un sordaret a cada costat. Li me ten per sentinèla, serà lo galant de la bèla. Aquò me fachariá per tu, si ta mia l'aguèt vogut. Ta mia n'ai amor quauquis autres, se trobarà d'entre nosautres. Allez, allez, Nino. Vai, vai. E polines de mar. E adara que començam lo quilomètre 1515. E mercés. E i a Aurore qui cor. Voilà. Aurore, que sembla hèra a Hugo. Jo. Un moment. Qu'èm bessons. E aqueste quilomètre qu'es estat crompat per la Confederacion Calandreta. Sabi ben çò que farai. Oh, il fait chaud, là. Ah, qu'an hicat un messatge en lenga, Lucia. Que son aquí per sostiéner la lenga e la cultura occitana, per los establiments Calandreta. Ah ouais, ouais, ouais. E las Calandretas que son d'escòlas bilingüas immersivas en occitan. Que son d'escòlas, non, perdon, laïcas, immersivas en occitan. Ah, ça fait du bien de marcher. Tu m'étonnes. J'ai les pieds là, durs, moins 15. Ouais, c'est rare de me voir courir, hein. Qu'a deishat la bicicleta. Ah ouais. Que cor. Eh, perqué? Oh! Oh! Dab lo ligam! Ah, il accélère en plus. Ah, c'est parce que tu suis. Oh, pense aux handicapés, merde. Aux vieux, là. Yannick, que va? Que verifiqui de temps en quan. Ah, mais Yannick e Louis, Ah, mais Yannick, Ah oui. Mais non. Que vas dinc a Anglet? Que va? Ouais, t'as couru de long, toi, en fait. Comment ? T'as couru pas mal, toi. Ça va. Oh, il fait chaud. Un peu. Ça va ? Ça fait du bien ? Ouais, j'ai été mal, c'est sûr. Hein ? Je vais choper la crève. Je suis trempé, hein, si je me fous là. Tiens, mais vas-y. Échange si tu veux. Vas-y, vas-y. Ah, c'est une vraie course de relais, hein. Oh. Lo relai de la bicicleta e tot. Bravo. Oh, fait moins 1000, hein, t'as vu ? C'est horrible, hein ? C'est moins agréable. Ah ouais. Tu me dis, hein, si tu le veux. Mauvais. Ça va, Zadez ? Adishatz las vacas! Oh! Marguerite! E là, e là! I a qui? Ah, i a los vedèls tanben! Oh, qu'i a des gars après, alors, hein? Après, c'est la surpresa. Ah ouais. I a pauc d'escabèths. Ah, avèm passat lo 1516. Ah, mèfi, qu'anam traucar una rota bèla. Allez, Yannick! Allez, Yannick! Tostemps aquiu, Gajac! Hein? Ah ouais? Fai solo. Hein? Que lo fai solet. Ah. Hein? Ua ora. Pas 10 quilomètres. Ah, dis-lui d'avancer, hein. Ah, que cau avançar! E va, Emma! Impeccable. Qu'ei bon lo ritme. Bon ritme. Bon ritme. Qu'ei un bon ritme. Qu'ei un bon ritme. E hòp là. Ça va. Ah, quauqu'un se bota, mais si qu'ei sonque un admirator. Ah, non, mais ouais. Adishatz! Ah, qu'arribam au quilomètre d'après. Pensi que i a pas digun. Si qu'avem de polits paisatges. Sembla las Lanas, ja. Ah, qu'ei crompat lo quilomètre per un anodin, ei aquò? Mercés. passèrem peth huec. Segur qu'ara persona algunes de lames non deishèren cap, es mòrtes per toti es carrèrs deth país des bons òmes non quedèc arren. E cridèrem, cridèrem des seccions deth huec, mès es crits se perderen en lames d'infèrn. Eth rebrembe mos portèc es camps des cremats, quin pòt bèr existic un país occitan. Ah, 17, 17. 17. 17. E cridèrem, cridèrem des seccions deth huec, mès es lames d'infèrn, eth rebrembe mos portèc es camps des cremats, quin pòt bèr existic un país occitan, un país occitan, un país occitan. Ah! Un país occitan, un país occitan, un país, un país, un país occitan, un país occitan, un país occitan, un país, un país, un país occitan. I a de moments a dire. Però jo com lo matin, tati que se mentir, però jo com lo matin, Caterine, se'n va lo temps, se'n va lo temps, Caterine. Caterine, se'n va lo temps, jo que t'aimi per tostemps. 15 kilomètres/heure, Emma. Òsca! Se'n va lo temps. Caterine. Au darrèr per davant, non sèi quana de galants, per darrèr per davant, non sèi quana de galants. Caterineta, se'n va lo temps. Caterineta, se'n va lo temps. Ah! Per tostemps, avocat charpentièr, e lo hilh deu rei parièr. Ah, que i a quauqu'un. Avocat charpentièr, qui lo ve? E lo hilh deu rei parièr. 1617. Caterineta, se'n va lo temps. Caterineta, se'n va lo temps. Jo que t'aimi per tostemps. Qu'ei ma causita jo, praube, praube. Enqüèra 100 mètres. Que m'a causit a jo, praube, praube, que jo. Caterineta, se'n va lo temps. Caterineta, se'n va lo temps. Jo que t'aimi per tostemps, praube com un arrat, las estelas dens lo cap, praube com un arrat, las estelas dens lo cap. E adishatz, los chivaus! E adiu! Un coratjós! Coma t'apèlas? Christophe. Christophe! E corres per qué, Christophe? Pour la parcelle. Atau. Pour la commune. Hein? Ah, per la comuna de Virac? Sauviac. Ah non, de Sauviac. E ben, Christophe, impeccable. Que hès 1 quilomètre? Un? Donc aqueste quilomètre qu'es estat crompat per Jean-Michel Midon, qui a deishat un messatge, Monsieur et Madame Midon. que demòran a Sauviac sostienen la Passem. Ah, mercés. La Passem! Lidon, d'acòrd? Don e seriá Lidon. Coneishes? Ah. Qu'avètz de polits chivaus aquiu. Son beròis. E Janic tostemps! Qu'avètz la vila de Gajac tanben. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'ei çò que volem. Anem, endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'ei çò qui èm. Ua lenga tà tots, correm, la Passem! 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 Endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Oh! Endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'ei çò qui èm. Es en dirècte. Endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'ei çò qui èm. Ua lenga tà tots, correm, la Passem! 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 Pichu pachu, pichu pachu, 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 la Passem! Anem, endavant tostemps, amassa podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'ei çò qui èm. Anem, endavant tostemps, la tempèsta. Podem espiar mei luenh. Anem, endavant tostemps, mei hòrt qui credem, qu'ei çò qui èm. Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Ua lenga tà tots, correm, la Passem! Allez, Christophe! Correm, la Passem! Òsca, Christophe! E mercés, Christophe! E adiu! Començam lo quilomètre 1519. Es Michel? Es Michel o pas? Non. Coma t'apèlas? Guy. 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 E aqueste quilomètre qu'es crompat Yves. Per la mairia de Ah, Yves. Correm, la Passem! Correm, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Anem, Yves! Pichu pachu! Oh! Que corres per la mairia de Sauviac? Qu'es lo conse? Le maire? Ah non! Demòras a Sauviac, ja, a Descasens. Oh, tot lo monde aquí! Un comitat d'arcuelh. D'admirators aquí. Sauviac. Qu'arriban a Sauviac. Quant i a d'estatjants a Sauviac? Combien d'habitants ? 330, que son totes aquiu. Qui veut un café ? I a la ravito, là. I a la ravito. Ah, i a lo cafè a Sauviac. E ò. E adishatz Sauviac. E mercés Yves! E adishatz Sauviac! Adishatz! Òsca Sauviac! E que contunham! Ah, Yannick! Allez, tostemps! La Passem! La Passem! E qui ei a costat? Coma t'apèlas? E Marion, Yves e Marion! Ah, i a ua escòla a Sauviac. Ah, plan. Qu'arriban amb lo, i a lo cafè qu'arriba, córrer! Regret. Allez, lo cafè! Oh là là, aquò qu'ei beròi! Anam, anam tà Sauviac. Ouais, Benji ! Allez, Benji ! Montada deu cafè! Lo cafè, lo cafè! Oula. Qui va, Yves ? Atè, qu'en forma! Stop ! Stop ! Ah, Yannick que torna! Ah, Yannick! Qu'avem avut paur! Mès non, qu'èram segurs qu'anàvem tornar. Gajac! De l'autre costat de la França. Allez, avec le café. On a plus de chauffeur ? Dera libertat. Ah bon, regardez, là. Non, c'est bon, c'est Hugo. C'est bon. Je sais pas si c'est bien. Quin coratge! Moi, j'en ai ras le cul, en plus, je prends pas l'électrique, c'est... Ah, las vacas! Adishatz las vacas! Ah, shiular! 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 Ah, que i a quauqu'un qui i a la relèva! Je retiens. On va parler au cours. C'est un enfer, ce vélo. T'as qu'à pas mettre l'assistance aussi. Je me dis qu'il y a bien un mec qui va devoir reprendre le vélo, donc il sera content d'avoir un peu de kilomètres. Ah. Donc, eux, ils font 7 heures, pas 5. Quoi ? Eux, ils font 7 heures, pas 5. Bon, essaye à lo pont. E adishatz! Adiu! Ça va, Jocelyn ? Que vam començar lo quilomètre 1520, qui es estat crompat per Emar de Bailens. Allez! Sabietz! Adishatz! Planvenguts! Ieu que soi partit a passejar. Coma t'apèlas? Dominique. Dominique, qu'avem Dominique. Planvenguda. Per lo quilomètre 1520. Allez, Dominique! Tu que caminavas ensaunejant, la flor au pòt lo cap virant, seguir los ausèths shiulant. Lo sembla tan fòrt, los arbres aimadors, coma aiga de libertat. Atau que visca, visca la Gasconha, tota la natura que cantava, tot lo bèth còr que pressava. Òsca, òsca. E adishatz! Que podem felicitar Dominique! Las Pirenèas cercan tornar l'embús del cantador. Ma moret estaire trobador d'aquela montanha. Las uelhs des aubres langorós, qu'embrèia l'aire mas amor. L'arriu que canta en brissant. Allez, Dominique, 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 Dominique. La Pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Et Yannick! Oh! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Pichu pachu, pichu pachu, la Passem! Fais gaffe à son oncle, je sais. J'ai gardé les meilleurs pour cet après-midi. Hein ? J'ai gardé les meilleurs pour cet après-midi. Il est flashy. Il est flashy. Et jaune fluo, là. Que va, Dominique? Qu'ès aquí? Qu'èm seguits per lo dròn de 10. Ah, Dominique, lo dròn, Dominique. L'attaque des drones. Ah. La Passem, Dominique! Per Saubiac. Que vas, Janic! Oh là là, quin coratge! E après que vas tornar? Oh là là! Mès qu'ei electric? Ah, la chicana d'un chic. Que va, Dominique? Que va? Òsca, Dominique! I a la relèva, Dominique. La relèva. Ah, Dominique, qu'ei ja la fin. Qu'ei ja acabat, qu'ei ja la fin.